Ufiɣ-t yedduri ttejra, allen-is d tiliwa, tarṣaṣt tḥuz idmaren-is. Tarṣaṣt tḥuz idmaren-is. Zziɣ-d ar ɣur-s ur yeẓra. Zziɣ-d ar ɣur-s ur yeẓra. Ur d-iwala ara. Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Akka, kul tameddit akkagi, ad nesɛeddi ciṭuḥ lweqt ensemble. Ma yella wi bɣan ad d-yessiwel, ad d-yini, ad t-id-nessali, y a pas de souci. Tanemmirt-nwen arkelli, tanemmirt aḥuddu aḥunnu fell-awen akk wid i ɣ-d-ttabaɛen. Tanemmirt-ik a Lyas Sedqi, ma tebɣiḍ ad d-taliḍ a Lyas, y a pas de souci a gma, ad k-id-nessali. Win ibɣan ad d-yali ad d-ihder ciṭuḥ. Aql-aɣ dagi. Nekkini bɣiɣ akka xedmeɣ, ad s-xedmeɣ les points sur les i, winat, Muqran Ayt Lɛerbi, l'avocat des pauvres. L'avocat des pauvres, ur ẓriɣ ara acu-tt lɛefsa-agi. Tura ma yella pour les sauver. Ẓriɣ les avocats-agi kkaten akk par tous les moyens bac ad selken abɛaḍ. Maɛlic, mais ma yella d ṣṣeḥ, ayagi d-tenniḍ, awer d-ffɣen akk i lḥebs. Ma yella yeɛni d nutni i k-d-ifkan tabrat-agi, ad ig Ṛebbi ur d-ffɣen akk. Ma yella s l'Algérie, s usqizzeb, chaque 20 ans ad nettukellax, awer d-ffɣen akk. Azul fell-ak. Ahla Dda Ḥmed. Amek tettiliḍ? Ur k-yuɣ wara, ça va? Kan ad teẓreḍ l'enquête i fkiɣ fell-ak acḥal-agi, ad tariḍ ad d-aliɣ ar ɣur-k, ay iban amek. Ur d aɣ-d-tṣaḥeḍ ara. Ad txedmeḍ kan, ad d-tiniḍ sali-yi-d, ad k-id-saliɣ. Nekkini, lɛar, aḥeqq Rebbi, ma sɛiɣ ccɣel-agi. Tceggiɛeɣ-ak-d, sɛiɣ la page-nni-inek nniḍen, Ḥmid Aberkan sur Facebook. Awa, win kksen-iyi-t, mazal-iyi waqil 10 jours. C'est la deuxième fois i t-kksen 30 jours. Signalin-iyi. Signalin-iyi Leqbayel, ur yi-ǧǧin ara tranquille. Leqbayel i yi-ttwalin, Leqbayel i yi-ttsignalin. Aɛraben jamais ttwalin-iyi nekkini. Arraw n Ccix Lǧameɛ i yi-ttsignalin, voilà. Ur ẓriɣ ara acu-tt la jalousie. Nḥas, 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 Aɛraben xeddmen tiḍebsiyin. Leqbayel ǧǧan-t deg wulawen-nsen. D Lwennas i d-yennan awal-agi, yenna-ak Aɛraben znuzun nnḥas, nekkni nettawi-t deg wulawen-nneɣ. Voilà, aba, nekk sliɣ-as aussi ar Malika, yiwet tikkelt ɛerḍeɣ-tt-id, tenna-t-id, iɛǧeb-iyi wawal-agi, aba, nnḥas, nekkni Aɛraben znuzun-t, xeddmen tiḍebsiyin, tisebbalin, amek i sen-qqaren akk, d ifenǧalen, d ssniwat. Nekkni nettawi-t daxel n wulawen-nneɣ. Exactement, ça va Dda Ḥmed? Voilà, ça va, Lyas, aql-aɣ toujours deg wasif. Nekkini qerbeɣ mliḥ, mliḥ ar wasif, c'est à 50 mètres de chez moi. Donc, ḥemmleɣ ad ruḥeɣ ar amkan-agi, d'ailleurs, inu, yiwen ur d-yettqerrib ara ar dagi. Amkan-agi, il est à moi. Voilà, yiwen ma yettqerrib. Ah, toujours, toujours d amkan-iw. D amkan-iw wagi. Tettmektiḍ ciṭ lqahra, tettmektiḍ ciṭ asif, tettmektiḍ ciṭ, voilà, acu i d-yesmektay. Twalaḍ, ur ẓriɣ ma tessneḍ lǧiha n Melbu arkwel. Bien sûr. Yesmektay-d akk ciṭuḥ la région-nni. Syagi d asif, syagi d asif. Ma dinna d lebḥer, bien sûr, mačči d asif. Mais dagi, c'est-à-dire, yesmektay-d akk ciṭuḥ, parce que ttjur, ayen-agi, la petite forêt-agi arkwel. Wa Dda Ḥmed. Anɛam, Alex. Akken nḥemmel-ik. Tanemmirt-ik. Nniɣ-ak, ad k-d-fkeɣ kan yiwen useqsi. Meqqran Ayt Lɛerbi, l'avocat des pauvres-agi, msakit, l'avocat n warrac-agi-nneɣ yellan di lḥebs. Ad ten-yettdifandi, meɛna ixdem-d un article comme quoi, nnan-as-id belli nat-agi wigi wwin ar lḥebs, belli xaṭi-ten akk taqbaylit, belli Lezzayer i bɣan, ils sont contre le Maroc, imi tessoutenir la Kabylie. Yeɛni mačči d lɛib fell-as, lɛib fell-as ad d-yini awal-agi. Tura, a Dda Ḥmed, smeḥs-iyi-d. Di la loi, déjà di lqanun, interdit ad ixdem yiwen i yellan di lḥebs, neɣ yiwen i yellan di la cellule, interdit ad d-istenyi un document, deg waya ad d-ixdem une déclaration officielle. Win ad d-ixedmen un témoignage neɣ lḥaǧa, ilaq ad yili en pleine liberté. Axaṭer ma yella ad s-tekkseḍ accaren-is i yiwen, ad s-tiniḍ ma d kečč i yenɣan Budyaf, ad k-yini d nekk i t-inɣan. Exact. Tfehmeḍ? D awal lɛali. Ma d awal lɛali. Heddren zdat yimdanen et tout ça, ilaq d awal-nni d-qqaren zdat yimdanen ara neṭṭef. Mačči mi neṭṭfen ɣer les cellules, ad nerna l'isolement pendant 15 jours neɣ acḥal, umbeɛd ad k-inin yenna-d aya d waya. Non, serreḥ-as-d ar berra, ad nẓer acu ara d-yini. Tagi irkelli, c'est un jeu. Wallah, ad k-d-iniɣ, lḥebs, par exemple, que je l'ai connu, asmi kecmeɣ lḥebs, le premier jour, amek i ɣ-xeddmen, ttawin-aɣ dans une salle, une salle akka weḥd-s, ad tilim rebɛa, xemsa yid-wen, une grande salle, waḥeq Rebbi ar iɣerdayen, amek i nxeddem iɣerdayen, kecmen di les toilettes, s les toilettes i d-ttalin. Amek i nxeddem, nettaččar tiqerɛatin n waman, nettarra-tent daxel les toilettes bac ad neṭṭes ciṭuḥ à l'aise, yeɛni lqaɛa i neggan. Umbeɛd, tiqerɛatin-nni, i bas ssent-id iɣerdayen, ṭubbat, annect n leɛǧeb. Ad tt-id-yečč, ad tt-id-yečč bac ad d-yečč. Toute la nuit, ur tegganeḍ ara. Sɛeddaɣ yeḥbes a Dda Ḥmed. Voilà. Aql-i haka, toujours, nekk aqraɛ n ccrab, illa, illa. À la santé. À la santé. Ur ẓrin ara acu d tissit n ccrab-agi. Ǧeɛlen tissit n ccrab-agi d tidderwect. Tidderwect d win yettẓallan. Tidderwect d win yettruḥun ar lǧameɛ. Tidderwect d win yeǧǧan laṣel-is. Tidderwect d win yettun yemma-s, yettun taqbaylit-is. D tagi d tidderwect. Voilà. Dda Ḥmed, ur fhimeɣ ara tiktabin i d-yettli ugawa. Ur fhimeɣ ara ma d netta yettimprimin, yesɛa l'imprimante spéciale, yettaru-d ayen i s-yehwan, neɣ amer, imi nekkni, imi ntess akka tabyirt, nḥemmel un petit verre, nettidir, nettaḍsa et tout ça, cwaṭen ahat ttarun-d ayen i sen-yehwan di tektabin-agi ad d-nettelli nekkni. C'est-à-dire, ssursun-aneɣ-d ayen ad nwali nekkni, inselmen-agi ttwalin à leur façon. Mais ayɣer agawa tekfa taɣect-is, tekfa taɣect-is, ay yettsuɣu ama d netta, ayɣer ur d-ttalin ara ad hedren? Ayɣer? Pourquoi? Ur zmiren ara, ur zmiren ara, nniɣ-ak. Asma, akka i k-d-fkeɣ yiwen ṛṛay. Ay d-fkeɣ kan yiwen ṛṛay, nniɣ-t-id plusieurs fois. Ad d-iniḍ a weddi, inna-d akka, inna-d akka, ay ad nelli la Bible, attan la Bible. Je suis chrétien, je suis pour l'autonomie de la Kabylie, neɣ ddin iɛerbuben, ayen i sen-ihwan ad t-xedmen. Ay. Ttḥadar iman-ik daya. Nniɣ-ak, acu yettɣaḍ lḥal, yettɣaḍ-iyi lḥal, ma akkenni akk Leqbayel actuellement heddren ɣef cciṭan, c'est-à-dire d cciṭan, d cciṭan. Ad sen-qqareɣ, nekkni ur nesɛi ara cciṭan, nesɛa yir ṛṛay. Xaṭer d yir ṛṛay i s-neqqar nekkni s teqbaylit, ur s-neqqar ara cciṭan. Ilaq ad d-yuɣal wawal-agi, yir ṛṛay. Yir ṛṛay i d cciṭan. Tura cciṭan-agi a Dda Ḥemma yella. Yella avant même taktabt-agi n Muḥemmed, axaṭer Muḥemmed-agi d aneggaru yakk i d-usan. Llan yemdanen i ihedṛen ɣef la spiritualité, llan yemdanen i ihedṛen ɣef Sidi Ṛebbi et tout ça, avant même ad existin Waɛraben-agi. Non, ur k-d-nniɣ ara ulac-it di la Bible neɣ ulac-it di Leqran. Ad k-qqareɣ nekkni i teqbaylit, i tmurt taqbaylit, cciṭan nekkni d yir ṛṛay. Mačči nekkni ur nesɛi ara ddin, ur nesɛi ni la Bible, ni Leqran-agi. Nekkni cciṭan-agi d yir ṛṛay. Mi ara yili yiwen iɛwej ṛṛay-is, d win umi qqaren cciṭan. La Bible di tmurt taqbaylit. Ihi, ur d-nniɣ ara ulac-itt. Nniɣ-ak-id nekkni s Leqbayel, ccɣel la Bible-agi mačči nneɣ, c'est pas kabyle quand même. Voilà, aql-i tfehmeḍ acu i d-qqareɣ. Nekkni lehdur-agi irkelli, le diable, enfin, Satan, neɣ win umi qqaren, amek i s-qqaren tura, Satan, neɣ iɛreq-iyi i s-qqaren, win akk mačči nneɣ, nekkni on n'a rien à voir avec ça. Yella win d-yessawalen a Dda Ḥma waqil. Ɣur-i. Ara tesleḍ normalement, akkagi. Akkagi selleɣ-ak-d. Tu as reçu un appel, ça a diminué le son, mais c'est pas grave. Imi tenniḍ, Alyas, keččini en tant que jeune, ad sen-tiniḍ Iqbayliyen, bac akken ad qqimen tranquille, ad kecmen, ad ssirden isebbaḍen-nsen, ad ssirden ifassen-nsen, ur tteffɣen ara. Bien sûr, nekkini ce que j'ai remarqué, j'ai remarqué belli Iqbayliyen, je pense, sɛan une certaine maturité. Nekk ttremarkiɣ, tura i d-kecmeɣ, amek ad ayagi, la boulangerie, lɣaci ttrespektin la distance, ikeččem kan yiwen ar daxel, ur keččmen ara 20, ad ikcem kan yiwen, mi d-iqḍa ccɣel-is ad ikcem wayeḍ. Leqbayel sɛan une certaine maturité di ccɣel-agi. Ay, agad Rebbi, ccuf d aqendur diɣen, ad nuɣal, ur ẓriɣ ara anda ara naweḍ. Ccuf n aqendur. Ad ak-d-iniɣ yiwet lḥaǧa, a Dda Ḥmed. Ad tettɛiciḍ di tmurt n rrbeḥ. Mais d acu i tt-ixedmen akken d rrbeḥ? Mačči d acuf uqendur. Ilaq ad namen ciṭ s yiman-nneɣ. Ilaq ad namen s les jeunes-nneɣ. Ilaq ad namen s tullas-nneɣ, s tlawin-nneɣ, s yergazen-agi i nesɛa ɣer-neɣ. Wellah ar ay t-id-tekkseḍ deg yiles-iw, akka i sen-d-nniɣ zgelli. Nniɣ-as 53 n sna lmizirya, ad ɣliɣ, ad d-kkreɣ, ad ɣliɣ, ad d-kkreɣ, armi d asmi d-tban tafat fell-i, aql-i di tmurt n rrbeḥ. Di tmurt n rrbeḥ, ah? Wellah ar di tmurt n rrbeḥ, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, ar aql-i di lǧennet, ha-t-a. Aql-i di lǧennet, axaṭer d acu d lǧennet? D aman. Anda ulac aman, ẓer d acu. Alors, ad k-fkeɣ kan un exemple, zgelli, ceggɛen-iyi-d une photo satellite, une photo satellite n Beccar. Wellah ar d as-tiniḍ di Mars i telliḍ. Ar d as-tiniḍ les planètes-nni, la Lune, Mars neɣ Vénus i telliḍ. Rien, ulac la verdure, ulac ttejra, ulac. Teẓriḍ ayɣer a Dda Ḥmed? Ouais. Remarquiɣ yiwet n lḥaǧa. Wayeḍ, tura ma tposeḍ-iyi-d la question ɣef Waɛraben-agi, ce que je pense, neɣ di l'islam-agi en général, c'est une malédiction. Ayɣer? Est-ce que yella wasmi twalaḍ Aɛrab yeẓẓa ttejra, yettawi-yas tabidut n waman chaque matin pour l'arroser? D lekdeb. Nekk ad k-d-iniɣ, est-ce que yella wasmi tesliḍ i lǧameɛ, ccix iɛeggeḍ-d, yenna-yas, lɣaci ruḥet ad teẓẓum ttjur? D acu? D amqenniḍ. Yettak-d ugudu lexrif. Yettak ara ugudu lexrif a Dda Ḥmed. Ur d-yettak ara. Ah, wa. Tura kun d ɛeddan rran-tent d ṣṣeḥra. Ẓriḍ belli y a des pays, llant tmura d timecṭaḥ ur qbilent ara tineslemt, yerna llant di le Moyen-Orient, am l'Arménie par exemple. Ad truḥeḍ ɣer Yerevan, ad tafeḍ akka am tmurt taqbaylit, tella la verdure, tella winna terkul, xas usan-d, mi ad tmuqleḍ akk, ad tkecmeḍ ɣer le territoire, wanda i yella l'islam, anda i ddawaren akk ibuhayen-agi, iderwicen-agi, iɣyal-agi, tursaḍ-agi, ad tafeḍ même ttejra ulac. Aɛraben amek ttɛicin zik, c'est des bédouins. Ad leḥḥun, ad afen amkan llan deg-s waman, llan deg-s ttjur et tout ça, ad qqimen dinna, ad serrḥen i yiɣman-nsen, ad setten ttjur-nni et tout ça, mi tekfa la verdure-nni, mi yekfa akk winna, ad ruḥen ar tmurt nniḍen. Akkagi, c'est une malédiction. Keččini ma tesɛuḍ lmal, ad tawiḍ ṣṣbeḥ ad tekseḍ ɣer lexya, neɣ acu kečč ad txedmeḍ ccɣel, lmal ad teǧǧeḍ ad ikes. Ad iruḥ ad yečč si ttejra, ad tewteḍ axerfi-nni. Ur tett ara si ttejra, tečč leḥcic neɣ tečč ayen. Ṣṣeḥ neɣ xaṭi? C'est-à-dire, win umi qqaren un berger, ad yettqerriɛ lmal. Ad yettqerriɛ lmal bac ur yessefsad ara, parce que lmal d lmal, akken yebɣu yili. Ilaq imɣi n ṣṣaba, ilaq ara t-yečč lmal, parce que imɣi-nni ad d-yefk lɣella, tout ça, winna, c'est normal. Mais Aɛrab ur yesɛi ara les idées-agi. Aɛrab, la destruction, nekk ttwaliɣ-ten dagi di Fransa, dagi di Fransa, ma xezzreḍ abalkun, ifesser-d lqecc, neɣ abalkun, ṭeggaren-d, xaṭer llan Waɛraben ttkeyyifen. Au lieu ad ixdem amkan deg ubalkun anda ara yettkeyyif, ad iṭegger les mégots, ad d-iṭegger i ṭṭaq, ad d-ɛeddiḍ rrif-nni, ad xezzreɣ ɣer igenni, ad ruḥeɣ ad waliɣ la boîte aux lettres, troisième étage, ad ffɣeɣ d aɛerbub. Jamais ad texdem urumi. Da ad tafeḍ d aɛerbub. Kra n wanda ara tafeḍ, ad tkecmeḍ ɣer la cage d'escalier, tufiḍ la poussette-nni n rebɛa n warrac igerdan, ad tafeḍ d aɛerbub. Les poussettes ttruḥun-d ar dagi, ttarwen sans arrêt ɣef les allocations, ur xeddmen ara, ils travaillent pas. Les vendredis ad iwet aqendur. Nekkini, ussan-agi iɛeddan ufiɣ-d yiwen s uqendur, en face kan bâtiment-inu, nniɣ-as, est-ce qu'on est en France ou on est en Tunisie? Yenna-k, ça veut dire quoi? Nniɣ-as, mais qu'est-ce que tu fous ici? Avec ta gandoura, tu retournes chez toi. Maɛlic. Aggas-nni, zeɛma ad iqqar ad yeqqim din akk. Ur d-teggur ara tqendurt, axaṭer han kullec iban, han ɛawden-asen ṭṭhara, asen-d-srusuyen tiqendyar. Mais mačči d wagi. Tura yakan di tmura-nsen kan i tella wagi, i yella wayagi, ass-nni ama c'est un manque de moyens, ass-nni balak ttɛicin di la pauvreté et tout ça. Mais ad ten-tafeḍ di Fransa, di Lalman, di Kanada, di les États-Unis, di Norvège. Ad ten-tafeḍ anda yak tesɛiḍ les mêmes conditions, a Dda Ḥmed, tura amek i tettɛiciḍ keččini? Tesɛiḍ les mêmes conditions i yesɛan Iṛumiyen, xaṭi. Tesɛiḍ, teẓriḍ, ur tezmireḍ ara ad teqqimeḍ rrif n tewwurt n lbâtiment. Ayɣer? Parce que yella wanda ara teqqimeḍ. Il y a des parcs, va prendre, ruḥ ad teqqimeḍ di lpark anda ttɣiman medden. Ur ttɣimi ara ar tewwurt n lbâtiment. Ayɣer les quartiers? C'est-à-dire, ttawin-d lḥala-nni, lɛeqliya-nni n tmurt, lɛeqliya-nni-nsen ur nemɛin ara, ttawin-tt-id ar dagi. Umbeɛd ma alin 10, 15 deg yiwen lbâtiment, dɣa tuɣal ya Laṭif. Tawwurt rẓan-tt, la cave rẓan-tt, ma d ivilu ukren-t, ma d scooter ukren-t, ma d tawwurt n tkeṛṛust rẓan-tt. D arraw n leḥram de A à Z, aɛerbub ilaq ad iffeɣ i tmurt taqbaylit le plus vite possible. Ayɣer d aɛerbub? Parce que d tineslemt i s-ixedmen akkenni. Donc tineslemt neɣ taɛerbubt kif kif. Ulac tineslemt politique neɣ tineslemt n lejdud. Kif kif, ddin n Ṛebbi d tineslemt d tineslemt. Ula d lejdud-nneɣ, kra n win itebɛen, cfiɣ nekkini, ay d-gezmeɣ awal s lɛezza, cfiɣ nekkini, kra n win yellan yettẓalla d lejdud-nneɣ, ad tafeḍ d mmi-s n leḥram. Kra n win i d-iḥuǧǧen lejdud-nneɣ d mmi-s n leḥram. Ad tuɣalen d arraw n leḥram, fini. Alors, ad tafeḍ axir win akken ur nettẓalla ara, axir win akken yettsekkiren, zik lejdud-nneɣ déjà, aḥuddu aḥunu fell-asen, wala win akken yettẓallan. Même imjuhad-nneɣ akk yemmuten akk, jamais ttẓallan. Jamais. D ṣṣeḥ. D Iqbayliyen, wigi, awal sin akinin lejdud-nneɣ, lejdud-nneɣ, ulac lejdud. Ça nous appartient pas. Mačči nneɣ ddin n Ṛebbi, lislam-agi, c'est une catastrophe. La preuve, le Covid-agi. Le Covid-agi, lukan tesɛam lislam-agi, tella di tektabt-nwen, tella lḥaǧa swayes ara nkumbati lvirus-agi. Din ad testeɛrfem. وقال الرسول بأن الكوفيد ستحبسه بالبول، البول les chameaux. Surat Lbaqara i yelhan i Covid-agi. Surat Lbaqara, Surat Lbaqara. Ḥemd Ṛebbi, ma c'est incroyable. Ad twaliḍ yeɛni. Ruḥ a gma, kemmel awal-ik, kupiɣ-ak aṭas. Ayen ad teqqareḍ d tidet, axaṭer ma ad nhedder ɣef lislam-agi kan, mačči d leǧwameɛ-agi kan i ɣ-ijinin neɣ i ɣ-yeddiranjin. L'islam, il fait partie de la constitution, yekcem di le pouvoir. D acu lxilaf i yellan gar l'imam ma ak-d-ihedder teẓriḍ lekdubat ak-d-ihedder, avec un ministre algérien ma ak-d-ihedder teẓriḍ lekdubat ak-d-ihedder? C'est des musulmans irkelli. Ma truḥeḍ ɣer la mairie, cchada n tmeṭṭut ur tṣeḥḥa ara. Est-ce que tezmer tmeṭṭut ad k-témoigner di la mairie? Ur tezmir ara, mais ansi d-yekka ccɣel-agi? Ça veut dire l'islam, skecmen-t daxel le pouvoir, skecmen-t daxel la constitution, skecmen-t deg winnat. Mais ma d-tiniḍ cchada n tmeṭṭut ur tṣeḥḥa ara. Amek cchada n tmeṭṭut ur tṣeḥḥa ara? Ma ad kecmen iɛeddamen ɣer tmeṭṭut-ik, ad k-d-tessawel, ad k-tini, atan flan ben flan ikcem-d s axxam, il m'a violé. Est-ce que ad tbeggseḍ ɣur-s, neɣ ad s-tiniḍ cchada-inem ur tṣeḥḥa ara? Ur tṣeḥḥa ara cchada-k. Non, mais c'est une question à poser. Oui, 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 nniɣ-ak, nutni ur tṣeḥḥa ara. Cchada-ines ur tṣeḥḥa ara. Ça fait que c'est pour ça ufan abrid. Lecyax n lǧameɛ-agi, ma kini xedmen tir di tlawin-nneɣ, lukan azekka ad tili tmeṭṭut, nekkini aṭas n tlawin i d-issawlen, ttwaxedɛent s lecyax n lǧameɛ, ur bɣiɣ ara kan ad d-iniɣ ismawen-nsent, meɛna yiwwas kan ad d-feḍḥent nutenti ara d-ihedṛen. Aṭas i yettwaxedɛen, ayɣer? Ad d-hedṛent azekka. Nekkni nettaḍsa, nettaḍsa fell-asent, neɣ ad tent-nerr, ur ẓriɣ amek ara d-iniɣ, ad tent-nerr d yessi-s n leḥram. Alors que ttwaxedɛent, ttwakelxent. Voilà, ttwakelxent, ttwaxedɛent, s wanwa ttwaxedɛent? Ttwaxedɛent s yergazen-nni-nsent yettruḥun ar deffir n ccix lǧameɛ toute la journée, ad yettazzal ar ɣur-s. Ula d nutenti umnent, uɣalent umnent, nnant-as puisque argaz-iw yettazzal ar ccix lǧameɛ-agi, ihi atan helkeɣ, ad ruḥeɣ ar ɣur-s ula d nekk. Argaz-iw yettazzal ar ɣur-s, ula d nekk ad ruḥeɣ ar ɣur-s. Mi truḥ ar ɣur-s ad tt-ixdeɛ. Umbeɛd ur tezmir ara ad s-tini i urgaz-is. Ah, waxaṭer iẓra ad iruḥ ad ibges ɣur-s. Ah, oui, d nettat ara yewwet. Mačči d netta, ma yettruḥ ara ar ccix-nni ad t-yewwet. D nettat ara yewwet, ad s-tini acu kem-yewwin ar ɣur-s. Tu vois? Llan ruḥen ar ccix-nni s acar n tawwurt, mais akkagi s tugdi ad teṭṭef kan ad tt-tejmeɛ ar ɣur-s, ad tɛic yis akken s yiḥerqan-nni dɣa dayen. Acḥal n tlawin, acḥal n tlawin kabyles i d-isawalen, ttwaxedɛent s ccix lǧameɛ iqbayliyen. Ma tebɣam ad takim, ad wen-qqareɣ, aṭas n warraw n ccix lǧameɛ i nesɛa di tmurt taqbaylit. D nutni tura i d aproblème-nneɣ. Aṭas. Je confirme, je confirme. Tura, a Dda Ḥmed, il y a 3, 4 jours, ixdem-d agawa live, j'ai intervenu, ssawleɣ-as. Yuɣal ihḍer-aɣ-d ɣef live-nni, ixdem-d un live, telliḍ ula d keččini, illa Dda Yusef, illa Dda Ḥusin, nettsellim akk fell-asen. Ahat ula d agawa i slan-aɣ-d, nettsellim fell-as, nḥemmel-it aṭas. Ad yili s. Ah, bien sûr. Nekk tessawel-d yiwet n weltma-tneɣ, elle est médecin et tout ça, elle a participé au live, yuɣal tenniḍ-as ayɣer ur txeddmeḍ ara les lives, tenna-yak mačči d ad hedreɣ tineslemt, amek akken yakk, mais mačči ɣef tineslemt kan i tezmer ad tehder. Txeddem, elle est médecin, axaṭer les Kabyles sont partout dans le monde. Llan même des Kabyles i ixeddmen di la NASA. Llan Yeqbayliyen, c'est des grands médecins, c'est des chercheurs et tout ça, xedmen-d les lives. Hḍer-d i tmeṭṭut taqbaylit. Axaṭer en 2021, mazal la femme kabyle ad tesɛu yelli-s de 6 ans neɣ 7 ans, tesɛa un problème, tetxeyyaq neɣ acu tt-yuɣen, ad truḥ ad tt-tawi ɣer ccix n lǧameɛ. Imi le problème diɣen, tagi gezmeɣ awal kan, s lɛezza, tella yiwet n lḥaǧa. Ilaq le plus vite possible, akk les Kabyles, akk ddin Ṛebbi, les pharmacies-agi, les pharmaciens ad kksen aggur-nni i xeddmen la pharmacie parce que il n'est pas compatible avec les ddwawi-nni yellan daxel la pharmacie. Xedmen aggur pour les pharmacies, alors que daxel la pharmacie mačči d leḥruz i yettnuzu. Ma bɣiḍ ad txedmeḍ la pharmacie, xdem-as la croix, zenzeḍ ddwa, les Européens, ddwa, les Juifs, ddwa i d-xedmen les Allemands. Aḥan sliɣ-ak-in. Ma bɣiḍ ad txedmeḍ la pharmacie, ma bɣiḍ ad txedmeḍ la pharmacie, semmi-as ḥanut ṛṛuqya, xdem-as aggur i trini-inek. Wagi, diɣen takit ilaq ad nɛeddi ar ɣur-s. Axaṭer c'est un peu trop. Dépasser les bornes des limites. Ma dépasser les bornes des limites, ulac acu d-yeqqimen. Aggur itri i la pharmacie. Ur neḥwaǧ ara aggur di la pharmacie. La pharmacie tettnuzu ddwa, la croix. Bɣu-tt neɣ eǧǧ-itt. Ma ulac, semmi-as ḥanut ṛṛuqya, ruḥ ad tzenzeḍ leḥruz, ad tzenzeḍ ayat lkursi, ad tzenzeḍ ddin Ṛebbi, lḥijab-nni, neɣ ɣef tiṭ, neɣ acu, ad tafeḍ, ad tkecmeḍ ɣer la pharmacie, ad tafeḍ bučamar, ad k-d-ixdem ṛṛuqya, ama d taqcict, ama d argaz, ad wen-d-ixdem ṛṛuqya. Wagi ilaq ad yettwakkes le plus vite possible i tmurt taqbaylit. Arṣ akk ddin Ṛebbi n yitran-nni neɣ n waggur-nni n ccehr Ramaḍan ixedmen la pharmacie, il n'a rien à voir avec la pharmacie. Il n'est pas compatible, il n'a rien à voir. Je dis, je le redis, il n'a rien à voir. Arṣ-ten, arṣ ddin Ṛebbi-nsen. Tesɛam-t i lǧameɛ, iɛum-awen. Tesɛam aggur i lǧameɛ, iɛum-awen. Iwumi ad ternum la pharmacie? A Dda Ḥmed, ilaq ad nẓer, ilaq ad d-naf lexbar s yiwet lḥaǧa. Est-ce que l'Arabie Saoudite tesɛa les savants, neɣ tesɛa les chercheurs, tesɛa les labos, neɣ tesɛa des usines, neɣ tesɛa ayen, sɛan une seule chose znuzuyen-tt. Axaṭer le pétrole, c'est autre chose, imi d sendiḍ-li kan, ikumaṣan znuzuyen le pétrole, mais 14 leqrun ayagi kan, d acu sɛan znuzuyen-t? Znuzun l'islam, a Dda Ḥmed. Tura ad nmuqel acḥal d-tekcem l'Arabie Saoudite si l'islam-agi kan. Il y a 4 millions Il y a plus de 4 millions de pèlerins i yettruḥun chaque année. 4 millions-agi kan, xdem-asen leḥsab, ma twalaḍ lḥaǧ, ad iruḥ ad iḥuǧ, ad iṣerref presque 8000 euros. Multiplier tura keččini par 4 millions de personnes. Muqel acḥal d-ssekcamen. Znuzun ula d idɣaɣen, iẓra-nni, tterǧmeḍ cciṭan, ttnuzen. Iẓra. Yerna mebla, ttwaliɣ Agawa ma ad ixeddem les lives, la bibliothèque-nni kan i yesɛa dinna, ahat netta kan weḥd-s, ifka-yasen waḥed 2000 euros neɣ 2500 euros. Tiktabin-nni yakk n l'islam i yettnuzun di le monde entier, anda akka ttruḥun idrimen. Oui. Acḥal i ttaɣen tiktabin-agi-nsen. Yerna le problème, c'est que Lḥaǧ Musa, Musa Lḥaǧ, akken i d-yenna wa, i yenna wa, ulac acu yettbeddilen, c'est-à-dire, tout est abstrait, tout est abstrait daxel Leqran, kullec, c'est des devinettes, lǧennet, ǧahennama, c'est inimaginable, Ɛezrayen, ur ẓriɣ, ad k-iṭṭef deg uẓekka, ad k-ixdem akka, ad k-iḥaseb Ṛebbi, ad k-ineɣ Ṛebbi, ad k-ixdem Ṛebbi-nsen, c'est un escroc, c'est un assassin, c'est un criminel, ur sɛin ara Ṛebbi qui est doux, i ara iḥemmlen lɛibad, ẓer Leqran-nsen akk, ḥaca la violence, ḥaca ɣef tmeṭṭut, ḥaca ɣef le sexe, nnikaḥ, nnikaḥ, nnikaḥ. Ur yettxemmim ɣef yemma-s, ur yettxemmim ɣef setti-s, ur yettxemmim ɣef laṣel-is. Ur sɛin ara laṣel. D'ailleurs, ça ne parle jamais des origines, ça ne parle jamais de la terre, ça ne parle jamais des arbres, ttjur, ayat ccajara, neɣ ayat nnisa. Ayat nnisa. Acu ad, ruḥ ad txedmeḍ ayat ccajara, amek ara teẓẓuḍ ttjur, ayat l'avocat, amek ara teẓẓuḍ l'avocat, ayat les kiwis, amek ara teẓẓuḍ les kiwis, ayat lbanan, amek ara teẓẓuḍ lbanan, ayat n tteffaḥ, amek ara teẓẓuḍ tteffaḥ, ayat ifires, ayat ibawen, ayat n ṭumaṭic, ayat ifelfel aqerḥan, aqerḥan azeggaɣ-nni, ad as-degdeg winna. Lmerqet-nni. Ilaq d tidak i d layat. Wagi d ṣṣeḥ, wagi d ṣṣeḥ d Lqur'an. Ma d wagi ay d-theddreḍ ɣef n'importe quoi, wagi ur t-neḥwaǧ ara. Ah oui. Neɣ a Dda Ḥma, ad gezmeɣ awal s tiẓeṭ kan. S tiẓeṭ d tament. Ad nemmekti gma-tneɣ Sofiane, j'ai une grande, une profonde pensée pour Sofiane et sa maman, akked yemma-s. Xaṭer Sofiane, nwala-t deg waṭas les occasions, yettali-d ɣur-k, yettali-d dans des lives et tout ça. Je pense, la Kabylie, akken ma llan, je pense, llan au moins deux, trois Sofiane dans chaque village. Chaque village, ad tafeḍ llan lɛibad am igad-nni. Taqbaylit tesɛa un problème, Leɛrbuba-agi akked teqbaylit, d acu? C'est que taqbaylit, elle n'est pas stérile. Mazal akken i k-iqqar Lwennas, xas ɣeḍlen-d acḥal d itri, igenni ur inegger ara. Ad tenɣem yiwen. Sofiane, je te cache pas, je te cache pas, Sofiane, je parle en privé avec lui. À chaque fois, qqareɣ-as a Sofiane, ttḥadar iman-ik. Qqareɣ-as, essaye. Essaye amek ad txedmeḍ ttawil, ad truḥeḍ ɣer dagi, umbeɛd hḍer ɣef yiman-ik. Sofiane, wellah ma yuɣ-iyi awal. Ad k-iqqar a Dda Ḥmed, nekk ur zmireɣ ara ad susmeɣ. Ad s-qqareɣ a weddi s ttawil, ttawil-ik. Je l'ai encouragé à faire des lives, mais nniɣ-as, kemmel kan i le social, kemmel kan akka ciṭuḥ kan, ur skan ara iman-ik un peu trop. Mais Sofiane yugi, ad k-iqqar nekkini a Dda Ḥmed, qebleɣ lḥebs, qebleɣ kullec ɣef tmurt-iw, yenna-ak nekk ur ttsemmiḥeɣ ara. Tura Leqbayel, ugad, Sofiane authentique, ma ur t-nessin ara. Ugad, yettagaden dɣa ṣṣeḥ Rebbi teqbaylit. Ugad yettagaden leɛnaya n teqbaylit. Ugad yettagaden iɛessasen n teqbaylit. Xaṭer ẓram akk, kul tazemmurt ar ɣur-neɣ d aɛessas. Kul taslent ar ɣur-neɣ d aɛessas. Kul takalitust ar ɣur-neɣ d aɛessas. Kul ttejra i nesɛa meqqret, ad d-nini, tecfa-d i lejdud, ɣur-neɣ d aɛessas. Iɛessasen n tmurt taqbaylit d wigi, ad ten-id-iwet Rebbi, ugad yesseɣlin Sufyan, ugad yettekkin, parce que llan Leqbayel, justement, i t-izzenzen, i yewten amek ara t-sseɣlin uqcic-agi. Neẓra-ken, nesɛa la liste-nsen, nesɛa la liste des indicateurs i t-yessawḍen, nesɛa kullec, mais ad ken-ixdeɛ Rebbi, ad tettuxedɛem ula d kenwi, akka txedɛem Sufyan, akka txedɛem akk ugad yewwin ar lḥebs. S teqbaylit. Ouais. Ad k-d-iniɣ tanemmirt. Seg wul-iw, aḥuddu aḥunnu fell-ak. Ad k-in-selleɣ, kemmel ma yella wacu tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ, xaṭer iqwa signal. Est-ce que tzemreḍ ad yi-tsemḥeḍ une seconde, yella ad d-lliɣ juste la porte. Il y a quelqu'un qui Ruḥ a gma, ruḥ, ruḥ, y a pas de souci. Si c'est possible. Ruḥ, ruḥ. Merci a Dda. Ruḥ a gma. Imi tennam a Leqbayel, akka ma tellam, lcovid ara yekkat ala i tmurt taqbaylit. Tura, ma yella d l'État algérien i ɣ-d-yewwin amikṛub, sneɣlen-t dinna, akken i d-yenna Poutine, parce que Poutine, il vient d'annoncer quelque chose de grave. Asen-iqqar les dirigeants de tous les pays, tebɣam ad tesneqsem la population. Donc Poutine yewwi-d les renseignements. Ma yella Tebboune-agi, mmi-s n leḥram, yuɣ-d avirus-agi, iḍeqqer-it i tmurt taqbaylit, u nwekkel-ak a Rebbi, nwekkel-ak aɛessas n teqbaylit. Xaṭer avirus-agi d lekdeb, ad yeqqim kan di tmurt taqbaylit, ur yettruḥ ara ar Ɣilizan, ur yettruḥ ara ar Wehran. Tura ma yella akka d-yenna Poutine, avirus-agi, c'est les dirigeants i yebɣan ad sneqsen les citoyens, i yebɣan ad sneqsen lɛibad di, amek ad d-iniɣ, di le monde kamel, uɣen-t-id. Ugad yesɛan iṣurdiyen am Tebboune, akka yettaɣ leslaḥ i winat, i Palestine, akken yettaɣ leslaḥ, akken yettaɣ tiqraɛtin n l'oxygène i Tunes, akken yettaɣ leslaḥ i winat, i Ṣṣeḥra Lɣerbiya, yuɣ-d avirus-agi, ad s-iserreḥ di tmurt taqbaylit, ad d-yuɣal alamma d ɣur-k. Ad d-yaweḍ alamma d ɣur-k a Tebboune. Cfut ɣef wawal n Ḥmed Aberkan. Tebboune, ma ur t-yenɣi ara lcovid, han semmit-iyi d iẓẓan. Semmit-iyi mačči d argaz. Semmit-iyi akken wen-yeɛǧeb. Ma ur t-yenɣi ara lcovid, xaṭer wagi yefka afus. Les renseignements-agi d-neqqar akka, usant-d s Poutine, usant-d di l'URSS, comme quoi les dirigeants bɣan ad sneqsen la population. Wagi iruḥ yuɣ-d avirus-agi, iserreḥ-as i tmurt taqbaylit. Wagi, je suis sûr et certain, yexdem-itt uṭeḥḥan afuḥan. Kemmel a gma, acu ad d-tiniḍ? Tura, a Dda Ḥmed, on va passer un message. Sɛeddaɣ-t-id déjà leɛca-agi ar Ugawa, xedmeɣ-d un petit live vite fait. Il y a l'oxygène à disposition di Tizi Uzzu, wigad i yeḥwaǧen. Acu ḥwaǧen, les vides, c'est parce que sɛan ara, ilaq ad sen-tawiḍ le vide i wakken ad k-d-acaren l'oxygène. Donc, ma tesɛiḍ 10 teqraɛtin, 20, wigad i yeḥwaǧen ad d-ɛemren et tout ça, je vais passer un numéro de téléphone. Vous allez appeler la personne-agi, d nitni ara wen-d-yerreglen ccɣel-agi-nwen di Tizi Uzzu, bien sûr. Meɛna txedem-d yiwet teqcict akkagi, tefka-d numéro de téléphone. Tinna, tinna, exactement. Mais qqaren contacter, ça sonne, ça répond pas. Qqaren numéro ulac. Oui. Donc, essaye, siwel, est-ce que tessawleḍ keččini neɣ xaṭi? La personne-agi, j'ai pas appelé, mais je la connais. Eh ben, plus de 15 ans, la personne-agi. Ad twaliḍ belli c'est juste, axaṭer llan lɛibad pour gagner lɣaci, pour zeɛma ad sɛun isem, xeddmen akkagi les astuces-agi. Non, la personne, je la connais, yerna ẓriɣ belli mačči, ẓriɣ belli tḥemmel taqbaylit. Ça veut dire, c'est pas. Non, je vois qui c'est, je la connais, ula d nekkini, ẓriɣ à peu près la personne i tebɣiḍ ad d-tiniḍ, mais nekk ad s-d-iniɣ numéro de téléphone-agi, ssawlen-d aṭas n medden belli il n'existe pas. C'est un faux numéro, c'est un numéro qui ne répond pas. Donc, ma yella lɛibad, ma d lɛeb i tebɣa ad telɛeb, neɣ la personne-agi tebɣa ad telɛeb ɣef lɛibad, ad s-d-iniɣ ur ilaq ara, ur ilaq ara, d leḥram, d leḥram, d ṭṭlam ad tleɛbeḍ ɣef lɛibad, bac ad tesɛuḍ isem, neɣ bac akkenni. Voilà, il faut pas jouer avec le feu. Xaṭer kra n win ileɛben s tmes, ireqq, ireqq. Voilà, aṭas i yi-d-issawlen nekkini, Ad k-qqaren a Dda Ḥmed d akellex, d lekdeb. Tura nekkini ur ẓriɣ ara, ur ssawleɣ ara. Mais essaye keččini ma tebɛaḍ, siwel, est-ce que k-d-répondin neɣ ala? Nekkini, xaṭer aṭas i yettprofitin, xaṭer aṭas i yettprofitin la publicité bac ad sselḥun la page n YouTube-nsen, la chaîne YouTube-nsen, bac ad d-rebḥen iṣurdiyen, bac ad d-rebḥen cciɛa, bac ad d-rebḥen ur ẓriɣ d acu, une publicité, ad d-rebḥen lɣaci, ad d-rebḥen. Aṭas i yettprofitin. Alors, ma yella uprofiti di les moments am wigi, ad ken-ixdeɛ Rebbi. Ad ken-ixdeɛ Rebbi. C'est une lâcheté, c'est une lâcheté, tagi, c'est une lâcheté totale. Voilà. Alors, ma yella yessawel yiwen, sawlen sin, sawlen 10, sawlen 14, ulac, ad yi-d-tiniḍ, peut-être sawalen chaque, sawalen aṭas medden, ahat, ad s-nini. Mais ad ssiwḍen 10 medden, tu réponds pas, c'est qu'il y a quelque chose qui louche là. Tura, a Dda Ḥmed, je vais te dire quelque chose. Nekkini, taqcict-agi kan en question, je la connais depuis plus de 16 ans, 17 ans. Ssneɣ même atmaten-is. Ssneɣ même atmaten-is et tout ça, elle est pas loin de chez moi. Donc, ma ilaq même ad ruḥeɣ ad ẓreɣ, ad ẓreɣ il est où le problème, d acu wayagi kan. Non, nekkini, je n'accuse personne. Iduqal, ma nekkini ak-qqareɣ, ssawlen-iyi, ak-qqaren ulac. Ak-qqaren nessawal, ça répond pas. Tura ma yella ur tezmir ara s yiwen numéro, ad texdem s sin tlata. C'est tout, hein. Ad tefk i lǧiran-is numéro. Nekkini, je te promets belli ad ruḥeɣ, sɛiɣ même numéro n gma-s. Gma-s, c'est un frère à moi, d gma même nekkini. Donc, c'est pas un problème, ccɣel-agi, ma yella uɣbel, ad nwali d acu yellan. Tura diɣen taki tella yiwet lḥaǧa nniḍen. Ma yella win ara yessiwlen bac ad tt-yeḍragi, neɣ bac ad tt-yergem, ad ken-ixdeɛ Rebbi diɣen. Win bɣiɣ ad k-d-iniɣ, ahat, balak, elle reçoit des appels n'importe comment, neɣ amek akken irkelli, d amesxer, d amayek, parce que llan warraw n leḥram, llan, akka walni-ak-t-id. Arraw n ccix lǧameɛ, qwan di taqbaylit. Voilà, qwan, juste pour saboter, tura diɣen takit. Ma yella akkagi gan, nettat ilaq ad texdem un code, je sais pas moi, azul, neɣ ad s-d-irépondre i gma-s. Mačči d nettat ara yesrépondin, ad texdem argaz, bac akkenni, pour éviter akkagi, xaṭer sɛan akk uqerruy-nsen l'appareil-nni n Muḥuc, l'appareil-nni n ccix lǧameɛ. Taqcict-agi, amek i tt-ssneɣ a Dda Ḥmed, taqcict-agi, je la connais, qqareɣ plus de 16 ans, ssneɣ-tt, mačči d, tḥemmel taqbaylit, tḥemmel. Awdi, nekkini taqcict-agi, wwiɣ-tt-id mmi-s ɛemmi ɣer Lqahra, asmi xedmen akkenni la fête-nni, tmeṭṭut taqbaylit, meḥsub, la plus belle, la Miss Kabyle, yewwi-tt-id Mexluf-nneɣ, taqcict-agi, yewwi-tt-id, tehder-d, quand même, c'est une amie à Mexluf-nneɣ, donc je la respecte, quand même. Umbeɛd, meɛna, wayen d-yegla uɣbel. Voilà, mais ma yella, nekk aql-i c'est un conseil kan ad s-d-fkeɣ, ma yella wid, d kemm i yettrépondin, réponds pas kemmini. Efk i gma-m tilifun, efk i wabɛaḍ akka, un collègue ukud txeddmeḍ l'association-agi, efk-as ad yettrépondin netta. Qwan les muḥucistes partout. Qwan les muḥucistes, bah, ma yella d rregmat, ma yella d tinna, tɛeǧbeḍ-iyi, ḥemmleɣ-kem neɣ acu, winna, c'est pas à elle de répondre, ad yili gma-s neɣ ad yili wabɛaḍ, d argaz ara yesrépondin bac akken mettre fin à ce truc. Mais ma yella ad tsawalen lɣaci, ak-qqaren d lekdeb, ak-qqaren d lekdeb, c'est juste bac ad tesɛu, ad texdem la publicité i yiman-is, dinna diɣen takit ur ilaq ara, voilà. Ha-t-a. Nekkini, je condamne ni l'un ni l'autre. Mais akka d-tenniḍ, ilaq ad s-t-nmeyyez akk, ad s-t-neqqim akk, ad s-t-nwali akk, xaṭer d Leqbayel, kif yenna Lwennas Meɛtub, ulac acu iweɛren di ddunit am Uqbayli. Lukan ad truḥeḍ ad s-txedmeḍ d amaṣṣut, ad s-txedmeḍ d amaṣṣut, asmi k-yeḥwaǧ, ad k-yettḥellil, dak ad tkumaṣiḍ lebni, ad k-d-yettaf tisebbiwin. En même temps, Iqbayli, dak ad d-trewleḍ, ad s-teǧǧeḍ axxam, ad s-teǧǧeḍ axxam-nni, ad s-teǧǧeḍ, ad s-tiniḍ, ihi, nekk aql-i ruḥeɣ, bye bye, ad d-yuɣal ad k-yettḥellil. Donc, akka i nga nekni, ur ẓriɣ ara acuɣer. Mi ara nettnadi ɣef lḥaǧa, ad nuɣal d rrxis, ad nuɣal d les minables envers la personne-nni. Dak ad tt-id-nḥelli la personne-nni, ad s-nuɣal d azrem. Ad s-nuɣal d... En même temps, Dda Ḥmed, ad k-gezmeɣ awal si ẓṭa, akka i s-yenna Lwennas, yenna-ak Leqbayel zemren ad k-ssayen en une minute, ad k-id-zwin en un quart d'heure. En 30 secondes. En 30 secondes, ad k-id-zewwin. I wakken ur k-id-zewwin ara Leqbayel, ilaq ad tedduḍ s tidet. Ɣef ayɣer i ḥemmleɣ Dda Ḥmed nekkini, Dda Ḥmed, il parle, ihedder-d s wayen i yebɣa, à sa façon, ihedder-d des fois. Ussan-agi, ad k-d-iniɣ, nhedder akkagi live. Yiwen ixdem-iyi-d un commentaire, yenna-k txedmeḍ la cagnotte n Deḥmani Belɛid, anda tella? Wala txedmeḍ-d la publication ɣef ccɣel-agi. C'est pas vrai, j'ai jamais fait de cagnotte. Xedmeɣ un live avec Deḥmani Belɛid, j'ai lancé un appel. Voilà, j'ai lancé un SOS aux Kabyles. Nniɣ-as a weddi ilaq ad tɛawnem. Bɣiɣ ad xedmeɣ la cagnotte. Tceggɛeḍ-d yiwet tmeṭṭut 100 euros, terra-k-t-id dans une enveloppe, tesneɛt-id. Voilà, tidak ata ar ɣur-s, c'est bon. Voilà. Ẓriɣ, ẓriɣ, ẓriɣ. Donc, tinna, ur nesɛi ara confiance les cagnottes-nni. Bon, et umbeɛd walaɣ yiwen, Karim Lacourneuve, ad teslimeɣ fell-as, ixdem-d la cagnotte, yessaweḍ-as iṣurdiyen armi d afus-is, ad s-iniɣ aḥuddu aḥunu fell-as. Umbeɛd imi d-ixdem Karim Lacourneuve la cagnotte, donc moi je me suis retiré, nniɣ-as axir ad d-ixdem kan yiwen, c'est tout. Illa yiwen même, c'est un chanteur, yewwi-as direct i Karim 1000 euros, neɣ 2000 euros, cfiɣ ara acḥal i s-yefka i Karim. Eh ben, Karim ssawḍen-tent armi d afus, armi d afus Boudawed, chanteur Boudawed, ad teslimeɣ fell-as, d argaz u nnefs. Ad teslimeɣ fell-as, d argaz u nnefs, Boudawed, i s-qqaren. Win yettɣennin Werdiya n 13, ad teslimeɣ fell-as. Oui. Eh ben voilà, par exemple, mais nekkini, j'ai jamais fait de cagnotte. Ur ssineɣ ara même pas ad xedmeɣ la cagnotte. D'ailleurs, yiwwas ssiwleɣ-as i Ṣaleḥ, DJ Ṣaleḥ, netta yeẓwer akk meḥsub i ccɣel-agi akk, les cagnottes, yeẓwer akk i winat-agi, ssiwleɣ-as, nniɣ-as a Ṣaleḥ, bɣiɣ ad xedmeɣ la cagnotte, amek? Yessefhem-iyi-d akkenni, yenna-k, a weddi, yenna-k ma bɣiɣ ad k-tt-xedmeɣ, efk-iyi-d numéro de compte-inek, akka, wihin, tout ça. Nekk numéro de compte-inu, wellah ma ssneɣ-t. Numéro Facebook-inu. C'est-à-dire, le code n Facebook, asmi xedmeɣ, ass-agi, lukan ay t-kksen, ma ẓriɣ amek ad t-id-rreɣ. Xaṭi akk lecɣal-agi, voilà. Ur ssineɣ ara, ur ssineɣ ara, ur ssineɣ ara. Mais xedmeɣ-as lḥaǧa telha mliḥ, mliḥ i Deḥmani Belɛid, ɛerḍeɣ-t-id ar ɣur-i, iɣenna-d netta d tmeṭṭut-is, winna Deḥmani Belɛid, la famille-inu, nettemyili. Donc, ur zmireɣ ad xedɛeɣ quand même, yexdeɛ Rebbi, lukan ad awiɣ frank-ines. Tu fais un bon travail, a Dda Ḥmed. Nekkini, par exemple, lukan ur walaɣ ara les live-inek et tout ça, ur ẓerreɣ ara ayen ara yettɛici Deḥmani Belɛid. Voilà, nekkini, nekk ur zmireɣ ara, nekk ur zmireɣ ara ad waliɣ yiwen yenṭer meskin, en plus Deḥmani Belɛid d yiwen i ssneɣ aṭas aya, quand même ssneɣ-t asmi meẓẓiyeɣ maḍi maḍi, asmi yettessif rrmel deg wasif, Lqahra i t-ssneɣ Deḥmani Belɛid, mačči, en plus, lliɣ yid-s i lḥebs. Nemlal ar tewwurt n directeur, netta yella cellule, nekk la salle, nemlal ar tewwurt n directeur, netta xaṭer ixeddem la musique, yettruḥ yettawi-d tasarut la salle de musique, nekkini sɣareɣ, ttruḥeɣ ttawiɣ tasarut la salle. Donc nemlal nekk yid-s, Rwinat, ça va, Belɛid, ça va, di lḥebs, di lḥebs déjà nemlal. Umbeɛd asmi sliɣ gezmen-as aqejjar-is, iɣaḍ-iyi lḥal, ɛerḍeɣ-t-id, iɣenna-d, ifreḥ, nniɣ-as a weddi ilaq ad t-nɛawen wergaz-agi. Umbeɛd syin ad ttazzalen lɣaci bac ad awin cciɛa. Ḥmed Aberkan, yessewwi-tt-id, wa iruḥ anda teccen. Ad uɣalen akk s des stars, ad uɣalen akk d inat. Ah, voilà, ad uɣalen akk, mais d uqar, mi yiwen, le seul, la seule personne, yeɛni s ways steɛṛfeɣ d Karim Lacourneuve, ad s-iniɣ aḥuddu aḥunu fell-ak, yessaweḍ-as iṣurdiyen armi d taxxamt-is. Winna, ad s-iniɣ chapeau, ad s-iniɣ chapeau. Ah, chapeau. Vraiment, ad s-iniɣ chapeau. Ha-t-a. Tura, sɛiɣ, a Dda Ḥmed. Anɛam. Sɛiɣ yiwen n usteqsi. Ruḥ, ay. Acu s-yenna lwehma? Ruḥ ay amas, amek i yella ay manœuvre? Ini-d akk ayen tettxemmimeḍ, ayen akk ttxemmimen les manœuvres. Allez. Aḥeqq Rebbi, rẓiḍ a Dda Ḥmed. Ẓriɣ. Même lukan ad ddu l'autonomie-agi kan ad d-isddu ara Dda Ḥmed, ur tt-neḥwaǧ ara. Asmi ad ddu l'autonomie, neḥwaǧ ad d-iddu Dda Ḥmed. Ah, la, wissen ma s-neḥḍer, aḥeqq Rebbi, wissen ma s-ḥeḍreɣ nekkini. Axaṭer ussan-agi, aḥeqq Rebbi, kmaṣiɣ tettali-yi la tension mliḥ, tettaweḍ-iyi ar 19. Wellah, tettaweḍ-iyi ar 19, aḥeqq Rebbi, ar nugad, yiwwas kan alamma ufan-aɣ-d neqqur, u yerna le problème, c'est que ur neẓra même pas anda ad nemḍel, ma i Tbuqart neɣ i Lqahra. Ur nqebbel ara a Dda Ḥmed. Ur nqebbel ara. Wallah. Ur nqebbel ara ak yeḍra wayen n diri. Ah, tura akka. Nniɣ-ak, asteqsi sɛiɣ. Aseqsi sɛiɣ, Agawa. Agawa ihedder-d si tektabin. Il lance des défis pour des gens, mais ayɣer ulac wa d-yalin ɣur-s? La dernière fois, uliɣ-d, j'ai intervenu di live-ines, ssawleɣ-d, hedreɣ-d i tout ça. Yella yiwen seg wigad as-ittmeḥsisen i Ugawa, iceggeɛ-d un message en privé, il m'a envoyé tout un roman. Umbeɛd, il m'a bloqué direct. Ak-iqqar, tu es un traître, amek akka, nekkni d inselmen, kečči tu es un chrétien et tout ça. Nekkini, je vais profiter, ad s-rreɣ awal i wergaz-agi. Ili-k d argaz, sois un homme, ali-d ar Agawa upuṭu, ar Agawa upuṭu, qenneɛ-aneɣ belli tineslemt-agi-inek tṣeḥḥa, yerna ayen i ihedder Ugawa akked wigad i iheddren nniḍen d lekdeb ara skiddiben. La Bible-agi kan ad xemmeɣ un live, ad tt-cergeɣ, ad tt-sserɣeɣ. Il faut pas être un lâche, i tceggɛeḍ un message, i teblokiḍ, ad kecmeɣ ɣer le profil-ines, ad afeɣ utilisateur, amek akken irkul, il m'a bloqué. Nekkini ad s-d-iniɣ amek ara s-répondiɣ, amek ara s- Nekkini, je montre mon visage. J'ai pas peur de toi. Ali-d, ali-d, ur d-sbekkan ara aqadum-ik, ali-d hḍer akked Ugawa, jbed-d tiktabin-nni, amek akken i t-id-ijebbed netta. Hḍer ɣef tineslemt, hḍer s tidet, hḍer si tektabin. Mačči seg ccimi-k ara theddreḍ, et tu menaces les gens, ensuite tu les bloques. Nekkini ad s-répondiɣ i wagi. Ad s-iniɣ, Muḥemmed-agi anda ilul? Ma i Lqahra, neɣ i Friḥa, neɣ i Iɛeẓẓugen, neɣ i Wad Amiẓur, neɣ i Ḥiẓer, neɣ i Bumerdas. Anda ilul Muḥemmed-agi? Ddin n Ṛebbi n Muḥemmed-agi, il est né où? Muḥemmed ilul-d di Pigalle, di Pigalle, di l'Arabie Saoudite-agi n wass-agi, sɛan axaṭer zik Pigalle dinna. Sɛan Pigalle, c'est vrai. Abu Barlar i yilul 4 snin après, d wamek i d-ilul. Voilà, di Pigalle, l'Arabie Saoudite i yilul Muḥemmed-agi. Non, ad s-tfehmeḍ i wagi, ini-as ay axabit. A mmi-s n leḥram, akka ara s-tiniḍ, nekk ara s-irépondin, a mmi-s n leḥram, ay axabit. Ilaq ad teẓreḍ belli Muḥemmed-agi, Lkaɛba-nni anda akken i tettruḥum terǧem cciṭan, neɣ ad tettẓallam, neɣ ad tettwalim, i tettdawarem. Lkaɛba-nni ɛyan ttnuzun teqbayliyin dinna, ttnuzun les jeunes kabyles, les esclaves ttnuzun, ttawin-ten syagi, znuzun-ten dinna. Inɛel ddin n Ṛebbi lislam-nwen, inɛel ddin n Ṛebbi n Muḥemmed-nwen, inɛel ddin n Ṛebbi n tɛerbubt-nwen. On n'a pas besoin de cet islam. Cet islam, tkelxem i lejdud-nneɣ. Tkelxem i lejdud-nneɣ, tufam-ten-id ɛyan. Acḥal n lgirrat i xedmen, ass-agi, on est prêt. Nesɛa les jeunes i d-ikkren prêts. Ur sɛeddan ara lgirra depuis 62 ar ass-a, mais tura ils sont prêts. Ama d lgirra, ama d ddin n Ṛebbi-nwen. Les jeunes-nneɣ, ils sont prêts. Ɛyan di lmizirya, ɛyan di lḥif, ɛyan di lislam, ɛyan i leǧwameɛ, ɛyan i ddin n Ṛebbi-nwen. La Kabylie, tesserɣem-tt akk, tgezrem-tt akk. Ulac acu s-teǧǧam s lislam-nwen, s tɛerbubt-nwen. Ruḥ a gma. Nebɣa ad neddu s tidet a Dda Ḥmed. Ur nebɣi ara ad neddu s yekdubat. Voilà, nebɣa tidet. Yiwen akin, nebɣa tidet, ad neddu s tidet, ad neddu s lḥeqq. Amek akken i k-yenna Lwennas, iǧǧa-d, ifra-tt-id s tlata imeslayen kan. S tlata, ur uḥwaǧeḍ ara Abu Naɛfi, ɛan Abi, non, s tlata imeslayen kan. Yenna-yak s leqraya, s tegmat d lḥeqq. Point barre. Leqraya, tagmat akked lḥeqq. Aniɣ-ak, ak-qqaren efk-aɣ-id Facebook-ines. Ẓriḍ, nekk ak-d-iniɣ ad s-seṭṭleɣ, ad s-seṭṭleɣ, mačči s lalam, s tqabact ara s-seṭṭleɣ i wagi. Ça veut dire, il m'a envoyé ce qu'il a voulu écrire. Umbeɛd, il m'a bloqué. Ça veut dire, ad truḥeḍ, ad tkecmeḍ, ad tafeḍ un message di les spam, neɣ c'est parce que tesɛiḍ ara ami, ad tklikiḍ fell-as, ad k-yini, cette personne est indisponible actuellement. Ibloki-k. Ça veut dire, il t'a envoyé un message, il te bloque après. Ça veut dire, t'as pas le droit à la réponse. Ouais. Mais je suis prêt. Si tu es un homme, am keččini, am tmita-ik, am Ccix Arezqi, am Buyezri, am Ibuyezriyen-agi akk d-ceggɛen ar tudrin, ad d-yali yiwen deg-wen, il va parler akked Ugawa, il va le mettre à poteau. Je suis prêt ad d-aliɣ en live ad sserɣeɣ la Bible-agi sɛiɣ dagi. Sɛiɣ snat ad tt-sserɣeɣ en live. Mais vous n'êtes pas des hommes, vous êtes des lâches. Acu ak-iniɣ, mi ara nettwali drapeau n Palestine, ttawin-tt iṭeḥḥanen am wigi, i neẓra belli ulac acu d-yeqqimen. Maɛlic, tura, ini-yi-d awal-ik n taggara, d acu ara sen-tiniḍ i Yiqbayliyen ɣef lcovid-agi, bac ad ḥadren iman-nsen a gma. Axaṭer d ayagi d ṣṣeḥ. Ayen nniḍen akk aḥeqq Rebbi d lxerṭi, lislam d lxerṭi, leǧwameɛ d lxerṭi, ccix lǧameɛ d lxerṭi, kullec d lxerṭi, l'État algérien d lxerṭi. Acu d ṣṣeḥ? D lcovid-agi, d avirus-agi yettawin Iqbayliyen msakit, ur sɛin ara aucun soutien de la part d'autres pays à part le Maroc, akked l'Israël, d ayagi nesɛa soutien-ineɣ, akked l'URSS, l'URSS ak-teqqar, atan ihder Poutine, ad sen-iqqar les dirigeants d'autres pays, acuɣer i tserrḥem i lvirus-agi, tebɣam ad tekfum la population, ad tesneqsem la population, mais c'est pas normal. Hata. Ini-yi-d keččini, ini-yi-d keččini a gma, d acu ara d-tiniḍ akk ɣef annect-agi? Tura, mačči siwa l'URSS neɣ le Maroc qui nous soutiennent, icebbeḥ Rebbi, la cause kabyle neɣ la Kabylie en général, tura ẓran-tt akk di le monde entier. La dernière fois, txedmeḍ-d un live, tleḥḥuḍ et tout ça dans un village, yuɣal tḥebseḍ ar yiwet teqcict dinna tesnuzu et tout ça lecɣal, testeqsaḍ-tt, tenna-yak, tenniḍ-as, voilà, c'est une radio kabyle et tout ça, yuɣal, elle t'a appris quelque chose sur la Kabylie. Exact, ouais, d ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ neɣ xaṭi? D ṣṣeḥ. Aṭas i yi-d-yenna. Exactement. Tenna-yak amkan n flan u flan, keččini ur tessineḍ ara. Wallah, ma ẓran, ẓran. Ouais. La dernière fois, Dda Ḥmed, hedreɣ akked yiwen, c'est un ami, c'est un Italien, c'est un Sicilien. Ur ɛad i s-d-bdiɣ asuji ɣef ccɣel-agi, yenna-yak fiḥel akk ma tebdiḍ-d awal, yenna-yak l'histoire-nwen nessen-itt xir-nwen. Zemreɣ ad k-d-iniɣ, Nekkni asmi nella din, nekk 43 sna i ɛaceɣ dinna. Ur sɛiɣ ara l'accès à notre histoire. Mais asmi d-wwḍeɣ ɣer dagi, yiwet tikkelt ruḥeɣ ɣer Beaubourg, acu ufiɣ? Ufiɣ livre n Boumediene. 50 euros. Xellṣeɣ 50 euros bac ad ɣreɣ l'histoire n Boumediene. Ufiɣ catastrophique. Catastrophique. Atan récemment daɣen wwin-d daɣen les semi-remorques daɣen tiktabin Amir Ɛebdelqader, wwin tiktabin, wwin atni, amek i sen-qqaren akk, ḥetta terniku-nsen akked Leqran, sṭuṭuben s ixxamen, ad t-ttferriqen. Ça veut dire bedreɛ. Meqqar, maɛlic, meqqar ad t-sserɣen i ccetwa-agi. Ça suffit pas, ça veut dire, sɛan imdanen ad ttsuɣun s les haut-parleurs ɣef 4 n ṣṣbeḥ, s les haut-parleurs, s les haut-parleurs ad ttsuɣun, ça leur suffit pas, ad kamlun s les semi-remorques. Semḥ-iyi a Dda Ḥmed. Neɣ leur suffit pas yagi ara xedmen. Ad d-sawin les semi-remorques n tektabin-agi-nsen, lɛar, axaṭer mi ara nettwali d acu yellan di tektabin-nsen, neqqar-itent, nettwali siwa asekkak, je pense. Ouais. Tura ad ɣ-d-sṭuṭuben s ixxamen, ad aɣ-d-ttawin tiktabin, ur ẓriɣ ara ansi ara t-id-ttawin, ad d-ttawin i Yeqbayliyen ad ɣren, i les bacs. Ulac la famille ara d-yekkren mi d-tewweḍ tektabt-nni, ad s-imekken times zdat-sen. Tout le village, ad ssufɣen akk tiktabin-nni, ad t-sserɣen, pour wa t-id-filmin, wa s-nemlen belli on n'a pas besoin ni d Amir Ɛebdelqader, nesɛa Amiruc xir n Amir Ɛebdelqader, ni Msali Lḥaǧ, nesɛa, winat, amek i s-qqaren, Ɛebban Remḍan xir-nsen, c'est-à-dire nesɛa aṭas, aṭas n yimjuhad yifen iɣyal-agi-nsen. Ilaq ad t-sserɣayen, ilaq ad t-sserɣayen. I kun ad k-d-iniɣ nekk, a Dda Ḥma, wi yan ahat tessneḍ-iyi. Aha, xaṭi ur d-qqar ara en public, xaṭi. Aql-aɣ en public, aql-aɣ qrib 300 personnes, neɣ ɛeddan 300 personnes, ur ilaq ara. Rnu-yas après, ad teqqim di YouTube. Tura, je m'en fous. Ala, ala, xaṭi, xaṭi, xaṭi. Ala, ur bɣiɣ ara ad iliɣ, a gma, ur bɣiɣ ara ad iliɣ la cause-inek, azekka ad k-refden, ad tettru yemma-k, ad uɣaleɣ d nekk i d aproblème, ad uɣaleɣ d nekk ara yettrun, xaṭi. Refden-iyi, mačči yiwet tikkelt, mačči sin iberdan, yerna sɛiɣ un jugement dans 20 jours, ḥekmen fell-i 2 ans de prison à cause les muḥucistes-agi, c'est parce qu'ils ont construit une mosquée en face de chez moi. Ma akken ad construire la mosquée, nesɛa une clôture, ils l'ont détruite, c'est parce que wwin-d les engins et tout ça pour démolir amkan-nni akk i deg bnan lǧameɛ et tout ça. Ah ben, lǧameɛ tekfa en 2014, elle est remise en service, mais la clôture-nni abîmée, ma akken ad xedmen les travaux et tout ça, ils ont promis i baba, nnan-as dès kan kfu les grands travaux-agi et tout ça, on va la réparer et tout ça. Ar ass-a aql-aɣ en 2021, n'a jamais été faite. Voilà, arraw n leḥram. Arraw n leḥram. C'est ddeɛwa-nni, ad truḥeḍ, ad ten-tafeḍ akk dinna. Ad ten-tafeḍ akk dinna s tuyat-nsen, s yinnaten-nsen. Umbeɛd, win uɣur truḥeḍ ass-agi kan, ad k-yini mačči d nekk. K-yini, c'est pas moi. Bon, awal-ik n taggara ɣef lkuruna, ɣef lkuruna surtout i tmurt taqbaylit. Lkuruna, acu s-ilaqen tura, a Dda Ḥma, teḥwaǧ, tlaq la sensibilisation. Lha, ama d les infirmiers, ama d les médecins, lha ad xedmen les lives, tura nessen les fonctions de base. Ama d les gestes barrières, ama d takmamt, ama amek kan ttwaliɣ akka Iqbayliyen, ils sont quand même, sɛan une certaine maturité di ccɣel-agi, ccɣel, ils se sont rendus compte s la gravité de la chose. Mais llan yemdanen nniḍen, xas ils sont atteints par le virus, tteffren di tudrin, llan partout di tudrin, ad ihlek ad yeffer, ad s-tiniḍ d lɛib, thelkeḍ, ruḥ à l'hôpital, neɣ mets-toi en quarantaine, mais l'essentiel, ur tteffer ara. Il y a des villages même, suffɣen-d kra leqwanen, kra les restrictions. Ma thelkeḍ, qqim deg uxxam en quarantaine, d at taddart ad k-d-yawin acu ara teččeḍ, d at taddart ad k-d-islḥqen kullec, d at taddart qui vont te prendre en charge. Ur tteffret ara, tu es malade, tu es malade, c'est un virus, et ben voilà. Mačči s tuffra ara t-nemmager, s tezdeg kan akked la conscience. Voilà. Ilaq ad nẓer akk belli avirus-agi, taktabt-agi n Leqran, ur tezmir ad t-tqerreɛ. Lislam ur yezmir ad t-iqerreɛ. Tina, lḥemdullah, ncallah, lḥemdullah, ncallah, nni xas kkset akk, kkset akk iqerray-nwen. Ulac, ncallah, atan iɣleq-asen ula d Mekka, ula d axxam n Ṛebbi, iɣleq-it uvirus-agi kan. Exact. Lukan dɣa tenfeɛ tektabt-agi, tili ur teḥwaǧem ara ad d-teɣreḍ, akka i k-yenna uqcic-agi, ad d-teɣreḍ Ayat Lkursi, avirus-nni ad yerwel. Dɣa imir ad d-iẓdem fell-ak, imir ad k-yečč. D'ailleurs, d inselmen-agi i yettnadin. Wellah ara waqila, waqila d rruqya kan i wen-ilaqen. Rruqya, d rruqya. Nehlek, nehlek a Dda Ḥmed, ilaq ad nɣer rruqya, atan, plus de 250 mosquées qui sont en train de se faire construire dagi en Kabylie actuellement. Ouais. D wagi d lvirus n ṣṣeḥ. Ah oui. Ad twaliɣ, même, axaṭer tudrin irkelli, di tudrin i nettɛici, nesɛa toujours ayla n taddart. Nesɛa un terrain di taddart, mačči d ayla n flan neɣ n flan, d ayla n taddart. Ahat d aybaḍ i d-iǧǧan d amengur yesɛa. La, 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 winna d ayla n Baylek, d les Turcs i t-yeǧǧan, umbeɛd lbiru-ines atan di Blida. Akal la Kabylie akk. Akal la Kabylie akk yella, anda tettwaliḍ akk akal yeqqim iḍaɛ akkenni acḥal ayagi, ur neẓdem fell-as. Ad nrécupérer, nekkni ad nekkes lxuf. Ad nekkes lxuf, ad nrécupérer, ad twaliḍ acḥal n wakal, qqaren-ak d akal, d akal d ayla n Baylek, ad neẓdem fell-as, ad t-nefreq, kul taddart ma tesɛa merṣun ad tefreq. Ad tefreq i yimeɣban, ad tefreq i wid ur nesɛi ara ad bnun deg-s, ad tixren akin wayla n Baylek-agi. Nutni ǧǧan-t. Ayɣer lbiru-ines atan di Blida? Mais justement, d acu i yeḍran? Chaque taddart tesɛa un terrain dans ce sens. Ulac taddart ad tekkseḍ ur tesɛi ara un terrain akkagi kana. D acu xedmen? Récupéren akk les terrains-agi kana, bnan akk deg-sen leǧwameɛ. Eh ben, tura ilaq ad ten-xedmen akk leǧwameɛ, la place leǧwameɛ-nni, ad ten-xedmen akk d timeqbrin, anda ara meḍlen wigi yemmuten akka s lcovid. Daxel leǧwameɛ-nni ara meṭlen wigi yemmuten s lcovid. Ulac taẓallit, tekfa. Tura ad k-d-iniɣ yiwen wawal a Dda Ḥma, nekkini d acu ttwaliɣ tineslemt-agi, c'est une malédiction. A tamurt uɣur kecmen ayen d-iddan d ddeɛwessu, d ayen akken i k-nnan winna en 78, attan ddeɛwessu, ceggɛen-tt-id ad tẓur tuddar. C'est une malédiction, c'est une malédiction. Anda i ddan, ula d leḥcic ur tettafeḍ ara. Ula d leḥcic, ula d, Ini-yi-d, ini-yi-d, ẓriɣ keččini kan ad testeqsiḍ tamɣart n yemma-k neɣ baba-k, in-as ma ger iṭij. Anda yella ma ger iṭij? In-as lwerd. Lwerd, anda yella lwerd? In-as anda yella nneɛneɛ? Anda yella leḥbaq? Anda yella uzegḍuf? Anda yella, zik-nni nesɛa akk, anda yella iferzizwi? Anda yella umeẓẓuɣ n yilef? Anda yella umeẓẓuɣ n yilef? Anda yella uɣeddu n wakli? Anda yella, ulac, ulac. Anda yella taḍuṭ n wulli? Voilà. Nekkni mazal tixlulin n Nnbi. Xaṭer iɛedda-d syenna, inser, iḍeqqer axlul-is dinna, umbeɛd semman-as tixlulin n Nnbi. Iɛedda-d Nnbi i la Kabylie. Iɛedda ara Nnbi la Kabylie, ad ken-ihdu Rebbi. Ur ttkelliɣen ara. Tura d acu bɣiɣ ara ẓreɣ a Dda Ḥmed? Tixlulin mačči n Nnbi, llant i Fransa, ṣafi iɛedda-d Nnbi i Fransa. A tixlulin mačči n Nnbi, a ddin Rebbi-nwen. A tixlulin llant i Lalman, llant i Nnbi yesɛa axyul, yesɛa ayen, il est sale, Nnbi, il n'est pas propre, yettṛebbi. Ẓid yukun ak-t-id-ddisinin a Dda Ḥmed, yerna si laḥadit-nsen akk ad t-id-kksen seg winna, si ssira nnabawiya, akk ad t-id-kksen, ad ɛerḍen amek ad t-id-ddisinin, akk amek i iga d lweḥc. C'est un monstre. Parce qu'il n'existe pas, parce qu'il n'existe pas. Parce que d lxurṭi, d lekdeb. Xaṭer un être humain qui existe, Jésus, puisqu'il a existé quand même, sɛan les photos-ines. Ayɣer? Parce que la lǧil u lǧil, xas imir, asmi yella ahat ur kettben ara, neɣ ur s-ddisinin ara, mais après, llan wid, Ad k-d-iniɣ anda yella uɣbel a Dda Ḥmed. Jésus-Christ ur d-yewwi ara ayen yelhan. Ẓid ad truḥeḍ ad teɣreḍ l'évangile. Ad teɣreḍ l'évangile, nnefṣ n ssaɛa ad tt-tefruḍ yid-s. Nnefṣ n ssaɛa ad tekfuḍ s yeqraya, yerna ad tfehmeḍ, yerna akken iwata, yerna kullec ur teḥwaǧeḍ laḥadit, ur teḥwaǧeḍ ɛan Maysa ben Ɛumar ben Ɛali ben Wafa, ɛemmatu flan, ad tuɣaleḍ akk asin. L'évangile en 30 secondes ad tfehmeḍ kullec. Et voilà. Wigad-agi, ils ont compliqué la chose, laḥadit, ayen, umbeɛd mi s-thedreḍ ɣef yiwen ɣef laḥadit, akin umbeɛd ur ṣeḥḥan ara. Hana nettwali agawa. Hana nettwali. I leɛnaya-k, ini-yi-d yiwet lḥaǧa. Est-ce que d ṣṣeḥ aɣyul ad yafeg, ad iruḥ ɣer Rebbi? Ini-yi-d dɣa, yeɛni tagi, est-ce que tezmer ad texisti tagi? Aɣyul ad yafeg, ad yafeg, ad iruḥ ɣer Rebbi. Mais c'est pas possible. Oui, Leqbayel umnen, wa ad qqimen, wa k-t-id-ɛiwden. Tagi même aɣyul ur tt-ifhim ara, a Dda Ḥmed. Aɣyul ad testeqsiḍ, ḥkiɣ-as i uɣyul. Ḥkiɣ-as i uɣyul, yexleɛ. Alɛar yexleɛ, yerwel akk fell-ak. Yefreḥ niqal, yefreḥ. Axaṭer yebɣa ad yafeg, surtout en Kabylie, yebɣa ad yafeg, ad iruḥ ar Fransa, neɣ. Lukan yufeg uɣyul ar Rebbi. Acu ara yexdem en Kabylie, yerwa lmizirya, meskin yerwa lḥif. Ibidun n waman, ijerikan n waman, ssellat n ṛṛmel, ssellat n ssiman, ssellat. Lajur, ssima, aman. Acwari, aɣyul meskin, tinqalin, acwari, ssellat-nni i s-xeddmen akken. Ulac ayen ur yexdim ara meskin. Ijerikan. Tabarda, akkenni yerna ur nerwi ara deg-s. Wigad-agi kana, wigad-agi kana, même aɣyul yif-iten a Dda Ḥmed. Aɣyul, il nous a servi, aɣyul, est-ce que aɣyul il fait du mal? Est-ce que aɣyul akka non, qqaren-ak yettkerric, leɛb n uɣyul yettkerric, d aya. Leɛb n uɣyul yettkerric. Ayɣer? La dernière fois, waḥed, 15 jours, ayɣer akka ikerrec uɣyul? La dernière fois, walaɣ yiwen yerna d amẓallu, yewwi-d aɣyul. Aɣyul-nni ahat nnhar kamel, si 5 heures du matin, ara t-yessexdam, yeɛya, yewweḍ ar yiwen umkan, d ayen yeqqim ar lqaɛa, ikumaṣa s tɛekkazt. Ikumaṣa s tɛekkazt, a Dda Ḥmed, amek ur k-id-yettkerric ara? Yeɛya, dayen. ur sɛan ara, nettwali les Européens, a Dda Ḥmed, amek ttɛicin, aqjun, aqjun, ad s-yehlek, ad t-yawi ṭṭbib, ad s-issired, ssneɣ yaba sɛan trois chiens deg uxxam. Yerna ḥemmlen-ten amzun d imdanen, ḥemmlen-ten amzun c'est des êtres humains. Ttruḥun ar Carrefour, ttruḥun ttawin-asen-d lmakla, lmakla, nekkni dagi kan iqjan-nneɣ, imcac-nneɣ, aynat, d tisigar-nni-nneɣ i sen-nettak, ma teččeḍ terwiḍ dayen tsegreḍ, efk-it i iqjan-nneɣ, efk-it i yimcac. Acḥal berdan i t-id-nniɣ, asma dagi d aqjun i yeɣlayen, wali vilu, yenna-yi-d yiwwas yiwen, yenna-yak a Dda Ḥmed, yenna-yak bɣiɣ ad d-aɣeɣ vilu, imi i tmurt, il n'arrive pas, yeswa qrib 3 millions. Nniɣ-as amek 3 millions, nniɣ-as, l'équivalent, ça fait dagi, acḥal 3 millions tura, l'équivalent, 50 euros. Acḥal? 50 euros. 150, 150, 150. 150 euros, nniɣ-as 150 euros dagi i yeswa uqjun. Ɛedda ahat akk, llan iqjan arma d 1000 euros. Yenna-yak teẓriḍ, yenna-yak ihi, ayen i k-in-ččareɣ lbabur deg uqjan ceggeɛ-iyi-d i vilu. D acu remarkiɣ a Dda Ḥmed? D acu remarkiɣ? Wigad-agi umi semman lkuffar-agi kana, ayɣer ḥemmlen akk kullec? Ijeǧǧigen, ḥemmlen akk kullec, kullec ayen akk d-yefka Rebbi, ayen d-ufan akk zdat-nsen, ils prennent soin, zizdigen-t, ama d lḥayawan, ama d la nature, ama d ayen yellan kullec xeddmen. Wigad-agi kerhen kullec, inselmen kerhen kullec. Kerhen kullec. Kerhen ula d aman, ula d aman kerhen-ten, aman, aman, mer yettaf ad iɛeddi deg wasif ulac aman. Ur ḥwaǧ ara, ur ilaq ara ad ilin waman. Akka. Kerhen kullec, kullec, kullec. Amek akken i k-qqaren? Beccar, Beccar, Beccar ass-a kan juste à côté. Beccar attan à côté kan, meḥsub ur tebɛid ara par rapport à, ad d-tiniḍ ar Tamenrasset, neɣ ad d-tiniḍ ar ṣṣeḥra vraiment profonde, quoi, anda yella akk wayen. Beccar, c'est une grande ville, zik-nni llant ttjur, nekk cfiɣ ɛeddaɣ Beccar, llant ttjur, llant, tella la verdure. Ass-agi, aucun arbre, aucun arbre. Yeqqimen-d le stade-nni, le stade-nni-nsen yesɛan le tartan, le gazon-nni tartan, le gazon artificiel. Ḥaca le stade i nwala, satellite, ḥaca le stade i yeqqimen vert. Ayen nniḍen akk, ad s-tiniḍ di la planète, ad s-tiniḍ di la planète Vénus neɣ di la planète Mars i telliḍ. C'est incroyable. Qqareɣ a Dda Ḥmed, ruḥ ad twaliḍ anda i k-ihwa, ruḥ ar tmura, illa wasmi twaliḍ Aɛrab yeẓẓa ttejra, di lekdeb. Ah, ur yezmir ara. Dagi kan ay tmurt. Yezmir ara. Aqlaɛ yezmer, aqlaɛ, oui. Ala, mačči d aqlaɛ. Anda i yufa la verdure ad isṭayi dinna. Les Bédouins. Les Bédouins, ruḥ ad sen-qqaren star. Umbeɛd ad serriḥen i ileɣman, ad yečč ttejra, ad yečč kullec, ayen at arkul imi ttarran akk d ṣṣeḥra, ad avansin daɣen. Anda iruḥen, ilaq ad terren, ruḥ aniɣ, anda akka, Isṛayil yak di le Moyen-Orient i tella. Muqel timdinin akk i s-d-izzin irkelli d ṣṣeḥra, muqel, kcem ar daxel ad teẓreḍ acu d ṣṣeḥra neɣ xaṭi. Ruḥ ad truḥeḍ en Arménie, ruḥ ad truḥeḍ ar Yerevan. Yerevan, non, Tel Aviv, asma, asma, Isṛayil tella d ṣṣeḥra, rran-tt d la ville, rran-tt melmi kan, iḍelli kan. Par rapport ar Iɛerbuben-agi, Palestiniens-agi, acḥal ayagi tura Palestine, Palestine, ad texdem tamurt-nwen. Terwam iṣurdiyen. Asikel tura, ttawin-d iṣurdiyen i Marikan, ttawin-d iṣurdiyen i l'Algérie, ttawin-d iṣurdiyen i Tunes, di Lmerruk, ulac anda ur ttawin ara iṣurdiyen, jamais xedmen tamurt-nsen, jamais xemmen ad xedmen lḥaǧa, ilaq, xaṭer Iɛerbuben-agi d ṭullab, ṭṭalaben. Mi ccumin ad ruḥen ad ttcetkin, ad ttsuɣun ar leǧnas, ad ḥeqren aɣli jbif. Voilà. Mi ccumin ad ruḥen. Ad k-ǧǧeɣ i lehna d lxir. D'accord, a Dda Ḥmed, ṭuleɣ ciṭuḥ fell-ak. Maɛlic, maɛlic, yelha. Tanemmirt-ik, a Ḥuddu. C'est la première fois, acḥal agi ttḥewwiseɣ. Voilà, ini-d kan, hḍer-iyi-d kan awal aneggaru ɣef le Covid-agi, beaucoup plus parce que d annect-agi meḥsub i yi-iceɣben. D'accord, a Dda Ḥmed. Le Covid-agi, nessaram lɣaci ils vont se rendre compte, ils vont être conscients, ama di lqahwi, ama di les boulangeries, ama di tḥanut, ama deg ubrid, ama di les transports. Akka, ad d-rren s lexbar, s wayen ara yettidir le monde ass-agi kan, mačči dagi kan i yella le virus-agi. En même temps, tamurt taqbaylit teḥwaǧ ad sduklen iɣallen-nsen, c'est parce qu'on n'a pas de pouvoir, on n'a pas, ur nesɛi ara yaba ad aɣ-ixemmen, ur nesɛi ara yaba i yettɛawazen fell-aneɣ, amek akka sɛan akk leǧnas, sɛan yaba i yettɛawazen fell-asen, keččini ad teṭṭseḍ deg uxxam en toute sécurité, ad ḥadren fell-ak, ad xemmen fell-ak, ur nesɛi ara ddewla. Acu bɣiɣ ad d-iniɣ nniḍen, dayen, suffɣen-d afwad, sɛerqen-aneɣ Dda Ḥemmu. Maɛlic, maɛlic, l'essentiel, des conseils ara tefkeḍ meḥsub i les jeunes kabyles, parce que neḥwaǧ-iten, xaṭer kan ad ɣ-mmten akk les jeunes kabyles. Les jeunes kabyles, je pense, tiyemmatin-nni i tettaǧǧam deg uxxam, timɣarin-nni i tettaǧǧam deg uxxam, tiyemmatin-nwen, tout ça fell-awen i tteklet, ad sent-d-tawim ama d l'hygiène, d kečč ad s-isfehmen i yemma-k amek i ilaq ad texdem pour éviter, et tout ça. Ufan ad nilit kan d wigad ara iḥarben, d wigad ara ibedden. I lukan ad k-d-iniɣ ad weṣṣaɣ akk tiwaculin, ad weṣṣaɣ akk tiyemmatin ad ǧǧent tasebbalt n waman, neɣ amek i qqaren akkenni, abeɛḍ inaten akka rrif n tewwurt. On le fait déjà. Ah, nwala nekkini des maisons xeddmen ccɣel-agi. Ad wen-d-iniɣ lḥaǧa, anda akka sɛiɣ studio xaṭer dans un appartement, enfin, dans un bâtiment, eh ben, isebbaḍen-nneɣ ay atmaten nettaǧǧa-ten berra. Isebbaḍen nettaǧǧa-ten rrif n tewwurt. Akk lǧiran akk ttaǧǧan isebbaḍen-nsen rrif n tewwurt. Wigi izedɣen di les bâtiments, ur sekcamet ara isebbaḍen-nwen, axaṭer ẓriɣ di tella takerḍa. Donc, ur ẓriɣ ara amek awen-d-iniɣ. Ad ǧǧeḍ les Adidas, ur ten-id-tafeḍ ara. Wallah, tiqbayliyin, xas ur ɣrint ara et tout ça, mais ils sont conscientes. Atan tura i d-kecmeɣ, wwiɣ-d les commissions et tout ça, avant d tamɣart deg yemma, akini nruḥ sired ifassen-ik si berra i d-tkecmeḍ, sired, voilà, lehlak-agi mačči d lleɛb. Ils sont conscients, les Kabyles. Taqbaylit ur ilaq ara ad tagad, c'est parce que elle va survivre. Elle va survivre, yerna elle va donner des fruits ara idumen i lǧil i d-iteddun. Voilà. En même temps, on a une pensée pour les prisonniers d'opinion. Nekkni, on est prêt, nernu ɣer-sen, y a pas de problème. Mačči imi d ass-agi kan i d aɣ-xeddmen lecɣal-agi kan, lukan tura ad ffɣeɣ, ahat tura ad ffɣeɣ ad k-d-sneɛteɣ les traces de balles réelles en 2001. Deg iẓekwan, deg iẓekwan, kkaten-aneɣ-d avec des balles réelles dagi, à Beni Douala. Mazal les traces ar ass-a, nebna f ccɣel-agi. Nekkni, on les soutient. On a une pensée pour eux, pour leur famille, pour leur maman. Voilà, daɣen, on passe un petit message i la diaspora i yellan ama i l'étranger, ama, voilà, d lawan ad mlilen. Axaṭer Donc, Katia Samira teqqar savon liquide de vaisselle au citron, lavez-vous les mains, ḥuddu ḥunu fell-am. Ad tessirdem ifassen-nwen, ad tkecmem, axaṭer kan ad temmet yemma-k neɣ baba-k, d kečč i s-d-yewwin lehlak, tu es un meurtrier, tu es un assassin. Toute la conscience-inek akk, toute la vie-inek ad tettxemmimeḍ ɣef annect-a. Ah oui, oui. Akka, en même temps, ur tettut ara, ur tettut ara les prisonniers d'opinion-agi kan, ad ten-tettut ara. D atmaten-nwen, kkren-d fell-awen i wakken ad thedrem taqbaylit, i wakken ad tilim d iman-nwen kan, ur tettilim ara d ayen nniḍen, s ddra. Voilà. Dda Ḥmed, ça m'a fait plaisir. Tanemmirt a gma Lyas, ḥuddu ḥunu fell-ak. À la prochaine, à la prochaine. Mazal, mazal, mazal ussan. Tanemmirt a Lyas. D'accord, a Dda Ḥmed. Donc, amek ara s-xedmeɣ YouTube, Lyas? YouTube? Ilyas, xaṭer Lyas-agi d aɛrab, nekkini di lekwaɣeḍ Ilyas i yisem-iw. I L Y A S. Ilyas. Ilyas, voilà. Ilyas de Bni Dwala. Ad s-xedmeɣ Ilyas de Bni Dwala. Xemmes akken i k-yehwa a Dda Ḥmed, keččini nḥemmel-ik, nettqadar-ik, yerna ad k-d-nini lḥaǧa. Hḍer akken i k-yehwa. Ilyas de At Dwala. Ah, ya Dda Muḥemmed, acu xedmeɣ? Ah, ya Dda Ḥmed. Ah, d'accord. Avant de couper, je vais prendre une gorgée pour toi. À la santé. Tanemmirt-ik. Ah, ḥuddu ḥunu. À la prochaine, a Dda Ḥma. Tanemmirt-ik a gma, ḥuddu ḥuddu.